Jadi Lante. Pak, rampelan dulu. Selamat pagi, Pak Ketua. Jago. Nakaranni tu inang pengkarangan, o Puang, ma'dinkanni sisolan, sia ma'dinkan salama' sola nasang. Nasitarru'na te pengkarangan, o Puang, kisorongan manda' mati' kalemi, kamu la tontong la umpassakkekan. Dikua den apa kitontong pasanginaa, patarru'i tu diona pengkarangan. La tontong la mipassakke te mai panitia, la misisolan te mai mintu' keluarga. Dikua den apa na lan pengkarangan sitarru'na, o Puang, ma'din la nakaran marampa'. Na lan te batu totemo, o Puang, napasakka' rampo masussa tu umpatuna batang kaleku, lendu'i kande sia uai. La mipassakke, o Puang, dikua den apa na tontong pamatoto'kan, pamatoto'kan patarru'i te mai katuoan pa'kamaseammi. Torro lan limanna te mai mintu' rampo masussa la tontong la mipassakke, la miraka kumua la misuka'i lako kalena te mai mintu' kaparalluan. To kabuturan diona kande la tontong la mitadoi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kikurre sumanga' mati' kalemi inde kande pa'kamaseammi. Amin. lepa dolo to. Mane ia tu dikua ma'palao to, kasi ngome sanga to, inde pia lu baba to. Ia nasang isanga itu, saba' tae' ki kada itu. Ke, ta' nasabi tu tagam to pesan. Ai, kata lino. Ya, siane tami boleh. Siara Indonesia, ya, bisa. Jona tu matua kuma sisto. Dispoyo karena ta' ada bela tu teman-teman. Iya mo kita pesan tetap, iya mo iya. Saya ditulis. Tanggal 3, la maleki' na la batu langan Deri. Kemudian tanggal 4, hari Minggu, kan? Tanggal 5, la nggaragaki' tuang-tuang. Arere, tanggal 6, la marui batuki'. Tanggal 7, la mebalakayangki' daya rante. Tanggal 8 ada dua kegiatan, marampung tedong, na mane ma'pasullu'. Makarenna to ma'pasullu'. Tanggal 9, ma'pasa tedong. Sola ma'parokko alang, sali alang. Iya, ma'palao. Tanggal 10, la mantawa dapoki', hari Sabtu to. Sola ibadah pembukaan mo to. Lepa pendeta. Tanggal 11 hari Minggu. Tanggal 13 menerima tamu, tanggal 12 menerima tamu, hari pertama, orang luar, to? Keluarga dari luar Lembang Balus Banglipu. Tanggal 13 menerima tamu hari kedua, pa'tondokan sola to dome ke peto. Tanggal 14, ma'pasonglo kira-kira. Tanggal 15, massanduk. Tanggal 16, mantunu. Ma'palonto. Tanggal 17, miawa. Jadi, iate acara-acara iate Pak Pendeta didahului dengan ibadah. Dako kami susun di kumua, maleki' ke rante to, pasti ma'ibadah ki' daya rante. To? Kamu mo seksi ibadah nani to. Boleh kapan ini, kapan ini, kapan ini. Jadi mintu' te malalan adana batu dikua pennalukan rampe matangku, la dipogau' nasang lan Aluk Baru kasaranian. Maksud apa kita? Jadi kebiasaan di tena dipogau', tapi la mipanata kam lan Aluk Kasaranian. Maksud itu. Nah, la bioi batang tella masambayang oki. Yo, tenoi kegiatan la didahului dengan doa. Se, maksud itu le.